Алашара акамера амотор ҳдәықәлеит. Ахәаԥшҩы изы арҭ ажәақәа рҵакы думзар ҟалап, аха ажурналисти астудиаҟны аус зуеи рзы ари акрызҵазкуа командоуп. Избанзар, ииашаны иқәыргылоу акамера, иахәҭоу алашара, адекорациа уҳәа роуп изыбзоуроу ахәаԥшцәа шәҟынӡа инеиуа адырраҭара ахаҭабзиара. Арҭ апроцессқәа зегьы ахьымҩаԥысуа астудиа аиқәыршәара имариам, аха хадара злоу усуп. Иахьа ҳалаҽхәа ҳрылацәажәар ҳалшоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны имҩаԥысуа акрызҵазкуа аиҭакрақәа. Еиҭах ҽаԥарак аҟара ԥхьаҟа ҳнаскьеит, ҳастудиа хада ахаҿра аԥсахеит. Араҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа хырхарҭала еиԥшым 10 инарзынаԥшуа атематикатә дырраҭарақәа ахьхҭырхуа. Уи анаҩсангьы араҟоуп ишиашоу ицо аефирқәа ахьымҩаԥырго. Уажәшьҭа мызкы еиҳауп астудиа аиҭарҿыцра иаҿуижьҭеи, иагьазгәаҭоуп аиааира амш аҽнынӡа ахыркәшара. Уажәы акадрқәа рҿы ижәбар шәылшоит аремонт анхыркәшахалак астудиа зеиԥшрахо. Амҽхак акыр ҭбааны араҟа ҳамҵижьҭеи даара акыр шықәсагьы ҵуеит. Нас сынтәа аиубилеи 30 шықәса аиааира, нас ахыҵра иабзоураны аиҳабыра ахаҵгылара ҳарҭеит. Ара нас ҳаиҳабы Ирина Шьоҭа-иԥҳа аҳәара иҟалҵаз ала, аиҳабыра ҳхаҵгылан, нас абрахь аиҭарҿыцрақәа рымҽхак акыр ҭбааны ҳалагеит. Абра нас иааҳҵақәаз уажәы ҳазааҭгылозар, иаҳҳәап, абра ҳашьҭа иубарҭоуп аекран уажәы иҭаҳәҳәаны иҟоуп, иара нас ара апол ықәаҳҵон азыҳәан, асаба иамгарц азыҳәан, абри аекран ду 10 метрак рҟынӡа иоуп иара, нас аҳаракырагьы ижәбоит, уеизгьы 2 метрак инацуп. Уаанӡа ари астудиаҟны ас еиԥш аекран ыҟаӡамызт, адырраҭарақәа анҭарыҩуаз уи иашьашәалоз адекорациақәа ааргон, анаҩс иқәыргон, ажәакала, аџьабаа иацыз, анаҩсангьы асахьа аҿиара ацӡамызт. Бзиарас иалоу иара абри аҭыԥ аҿын адырраҭарақәа ирацәаӡаны унадгыланы имҩаԥугар ҟалоит, нас асасцәа ааԥхьаны, уара иуҭаху узлацәажәо атема ала абрахь аекран аҿын иубарҭоуп, нас фонк аҳасабала абас, нас иԥшӡаны егьин абас иҟалон. Иара уи адагьы ара абыржә ҳахьықәгылоу абра нас апол иқәаҳҵазгьы аԥхарра аҵаҵаны иҟаҳҵеит, ианааҳҵоз, нас асасцәа иааиуагьы, иара аус зуагьы, нас аӡынра хәыҷык ԥхаррак, нас температурак аалхны, нас иманшәалан иҟаларц азыҳәаны, нас аҟазацәа ааганы, убырҭ рыла ауп ишыҟаҳҵаз. Нас иара полимер ҳәа иоуп, уи ари иаҳбац аполқәа ракәымкәа, иара астудиа ишаҵанакуа, астудиа ишаҭаху ала, нас убри иақәыршәаны, технологиала иҟаҵаны, нас абас иқәҵоу дашьмоуп абра. Гәырам Артиом-иԥа Анқәаб ихаан, убысҟангьы апрофессионалтә свет убысҟантәи иаахәаз ауп уажәыгьы икнаҳаз, егьыс нас убырҭгьы ҳарҿыцит, алашара ҿыцқәа кнаҳаит, егьи нас. Узырҿыхо ашьыжьтәи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» ахәаԥшцәа уажәыҵәҟьа шәзыргәырӷьаша жәбоит. Астудиа ҿыц аҟаҵара иаҿуп, ҩ-хәҭакны ишаны иҟазаауеит. «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» адагьы ауада иалнаршоит даҽа дырраҭарак ма сасцәақәак рынҵарагьы. Ари астудиагьы аԥшьбатәи аихагылаҿ иоуп, абра уахьынаԥшуа амшын ухыԥшыло, абри аганкы, ишиашоу ицо аефирқәа убыс ҳгәы иҭоуп ааҵара, нас шьыжьбзиала амшгьы иҟоу убо, ақәа леиуазар, ақәа шлеиуа убо, амшын ухыԥшыло, абасшәа нас ҳгәы иҭақәоуп. Егьыс нас иара ара иуҳәозар, зегьы-зегьы рҿыцӡаны иҟаҵоуп, ара нас адашьма заарыгӡа аҭӡамцқәа, абра аҭӡамцқәа иазгәасҭарц сҭахуп, абыржәы абра нас уҩналаанӡа уанцәажәо абжьы кеи-кеи ҳәа ишыҟоу еиԥш акәымкәа, ара уаныҩналалак, абри астудиа ишаҵанакуа, ишақәнаго еиԥш, абжьы, нас абри аҭӡамц абжьы анаҟьаны имцо, иалаӡуа, убыс иҟаҵаны иоуп иара. Абри хыхь ицақәо, нас ара алашарақәа ҟалоит, иара иақәнаго, нас атехника аҩнагаларада, зегьы ирмазеины иҟаҵаны, абас нас иахьа абранӡа иааганы аусқәа ҳамоуп абра. Уажәазы адизаинерцәа аус адулара иаҿуп, астудиа иақәнаго аԥшшәы, адекорациа уҳәа азалырхуеит, ажәакала, атехникада ихиоуп ҳҳәар ҳалшоит. Нас иаҳзоужьу аԥара, иахьынӡаҳхаҵгылаз аԥара даара акыргьы ҳахысыр акәхеит, аха нас ҳаизымхошәа анаҳба, иагҳархақәаз ыҟоуп. Нас аус ҳауртә еиԥш, абри аҵаатәи астудиа, астудиа ихадоу, убри уажә ҳахьӡоит, нас аиааира мшы азыҳәаны иахьаҳагӡоит, нас аус аҳаруртә еиԥш, ара хыхьтәи нас егьи ашықәсахьы ииасуеит ҳәа усшәа ауп, нас ҳгәы ишаанаго, избанзар, хәыҷӡак ҳахьеихьымӡақәоуп техникала, нас уи аҟәрышь изоужьу зегь ҳамоуп, аха уажәы, нас, иаҿаҳҵаргьы, ус ирласны изааӡом, ҳахьымӡар ҳәа абыс ҳацәшәоит, уи азыҟынтәи ҳгәы рҭынчны иаҳа егьи ашықәс азыҳәан абыс ҳгәы иҭоуп аужьра. Аҩ-студиак рҟны аремонт алыршахеит Аԥсны аиҳабыра рыбзоурала. Уи инаҷыданы ателехәаԥшра ахатәы биуџьет ала имҩаԥысуеит даҽа усурақәакгьы. Аԥшьбатәи аихагыла инаркны актәи аҟынӡа аҭыӡқәа аҩныҵҟала рырҿыцра иаҿуп. Нас телехәаԥшраҿы иааихьоу, инеихьоу ирбахьазар акәхап, нас уи ҳахьыҟоу аҭыԥ даара иԥшӡоуп, иманшәалоуп, жәытә санаториин, ԥсшьарҭа ҭыԥын, аха нас убрижьҭеи, нас адәахьала уахьагәыдыԥшылогьы арҿыцра ҳәан, лшара ҳәа нас ыҟамызт, иахьа уажәгьы нас аиҳабацәа, нас ара иааиуазгьы, нас аҳәынҭқарра алшарақәа гәаҭан, егьи усҟак, нас аҳәарақәа егьыҟарымҵозар акәхарын, ҳаргьы ҳаиԥш убысоуп ҳаргьы, нас ҳҭагылазаашьа шоуа. Аха нас уажәы ҳара ҳхатәы мчқәа рыла ҳаҿуп. Нас асасцәа анааиуагь уажәы, нас ҳара ҳиубилеигьы ауп ателехәаԥшра, ателерадиоеилахәыра аиубилеигьы, нас ари 30 шықәса ахыҵра, нас аиааира амш иазкынгьы, нас асасцәақәак ааиуеит, инеиуеит, даара акырӡа ҵуеит абра, нас аԥшьи еихагылак рҿгьы, нас аҭӡамцқәа абри асовет мчра анаҟаз аахижьҭеи жәытә иаҟаз аремонт акәын иамаз, нас аҽамырҿыцӡацызт, абри, нас абжьысырҭақәа, абри амардуан халарҭақәа аԥшьи етажкгьы, нас ишьыхны, егьин, нас убригьы арԥшӡарақәа, нас иаҿуп. Иара убас иҟоуп агәыӷра ателехәаԥшра ахыбра ҿыцны аԥсахразы. Уажәазы аспециалистцәа иааны игәарҭахьеит, ирыԥхьаӡахьеит. Ажәакала, уигьы иаарласны иӡбахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.